Kehai achojun lapen kaprek asong pen nangkedun atum aphan kedengpon ajaimek kepadopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Pangtikro picnic spot along Nilip BJP Mondol Committee atum pen bangphu kilik kehai achojun lapen prekjam arat chari asong pen nangkachingbidun atum aphan kedengpon ajaimek kepadopon. Labangso amei along adap porphai 10 pensi pangchengponlo. Bangso amei along Nilip BJP Mondol Committee ameiphu Bapuram Teron pensi mei chephemphuponlo lapen kachetongdun atum alhi aphan Nilip BJP Mondol Committee chunbang Rilipson Teron pensi pachiniponlo. Pini amei along ali sarpo aman apeng pen Nilip MAC Pobitro Rongpi chetongdun. Anparta BJP East Karbi Anglong District Committee ameiphu Dhonsing Teron, chunbang Kesop Timung, Nilip MAC Constituency Observer Hun Phangcho lapen ongdung BJP aphan ning kachethe arat atum chetongdun. Pini amei along NDF spokesperson Sujit Timung, NDF convener Paul Gretson Kathar, Nilip ASDC constituency pen Bhuben Kro, Modon Kathar, Deben Teron, Semsang Rongpi lapen Congress asong pen Lokhiram Tokbi lapen ari asong atum amethang arat chari asong pen che-osi BJP arat chari asong along chepokdun rinti. Pini kachepokdunmi abarim NDF spokesperson Sujit Timung pen BJP along kachepokdun alamthe kaningjepon ke CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen BJP asorkar atum keklem kedam keme ketheklong pensi chepok nangkoklo puta alangli pen ningjepon. Nilip Democratic Forum NDF ASDC lapen Congress asong pen kadokave bang 200 sose arat atum BJP asong along chepokdun. Mei jutdet pen kadokave kachetong arat an anesan cholinsi mei mesen pen pajutponlonglo. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pen alangli leadership pen ajok pini Nilip along kedamtang ningkan 5 atok ano do-an ilitum ningkan 40 sose development kave adim setame ilitum alangli leadership pen ajok ilitum Honorable Dr. Tuliram Ronghang CEM alangli leadership pen ajok ilitum penang an itum Nilip ahavar along itum pachingthurponlonglo. Bridge hai, BBDC tovar hai, tovar 30 kilometer. Bridge loksi hum throksi. Anparta kaprek kaprek itum sport complex pen danglok atok ano ilitum development mate infrastructure development itum klempilonglo. Pini puthot Nilip ahavar ilitum kejapon a-leader. Pini Pangtikro picnic spot along Nilip Mondol pen organize pon Victory Fest kehai a-party lo. Labangso amei itum pini padopon along kaprek kaprek a-party nangche-osi BJP along ning kachiti kedokok ajoine pini bang 200 sose kaprek kaprek a-party, NDF tame, ba Congress tame, ASDC tame, alangtum dak pini BJP along nangchepokdunlo. Lasi alangtum aphan ta neli BJP hoi pen ba Nilip MAC hoi pen ning aklong pen atum aphan nelitum welcome lo. Lapen pini itum ongdung apor itum MAC chepahaidet pen itum do-an a-workers atum pen keklem kedam jirpo jirpi atum pen anesan kachepui aphansi pini program kethekponlo. Lasi labangso program itum arni keme pini arni lake ilitum kachinghon nei CEM Dr. Tuliram Ronghang mahang kethek arni. Lasi pini labangso arni ilitum Nilip Victory Fest itum chibiponlong, itum ning arong itum chipilong, lake Arnam ahirjume pusi neli chelakhaji lapen pini Nilip ahavar itum do-an pei purun po purun lapen itum Nilip BJP keja atum CEM Dr. Tuliram aphan itum ahirjume hangpilo, alangli achithi ansose pading nang lapen Karbi Anglong arat atok ano ilitum ansose alangli leadership pen ajok ansose Karbi Anglong ahavar pachingthur thekji aphan Arnam le pahirjume lonang lapen pini Nilip ahavar along setame ansose ilitum Nilip apharman kam keklemponji aphan itum dopiklang. Pini kaprek kaprek a-party pen nangchepa-okdun, korte ingjir atum setame jakong nangchepidunji, bidi nangchepidunji pusi pini BJP along nangchepa-okdunlo, lasi alangtum aphan ta neli akiro pilo. Lasi pini mesen pen labangso program itum long apot itum district itum BJP president akehai lapen pini do-an klemrappet BJP workers atum aphan neli akiro pilo. Anparta ilitum labangso amei along pini itum chethan pon atheke education ahin, ilitum education ahin itum paphrang nangjilang, itum Karbi akhei, Karbi arat, Karbi Anglong education anatthu kepaphi si itum thekdunlong lasi. Ilitum anuttin guardian atum pen danglok, teachers atum lapen kethe kiding intellectual pen danglok, student lapen press media, nanglitum ta nangcherapdun nangpo, nangchitudun nangpo, hala atheke education jongsi itum paphirong pulo tangte itum khei ke itum paphibompo, lasi main ke itum, ilitum kedamtang Chief Minister dak itum dak kevang kahumri ahut setame ningje kanglo, atheke itum education anatthu si itum paphrang nangji, bor-ipin nangji, itum establish nangji, lasi education abang itum reform ji aphan ansose pini ilitum EM akehai Richard Tokbi alangli dode sangse pen kosonsi education itum pamesen thekji ma, quality education itum pi thekji ma, konatsi problem do, kopisi akesung do, lahai kadokave ketarde alangli dode sangse pensi klembomlo, lasi alangli logot itum do-an Karbi Anglong arat itum cherapdun nangpo lapen akehai Doctor Tuliram sir alangli akemang Karbi Anglong ansose itum kadokave Assam along district do-an pen number one a district kepamanji aphansi alangli bor-ilo, klempilo lasi. Alangli leadership along itum kadokave itum dodun pame pen Karbi Anglong ansose kepachingthurji aphan atok ano neli pahavar pen danglok 26 a homosti along setame equal development kepachingthurji aphan itum dotin setame itum bor-i pon nangpo. Lasi pini labangso amei along itum ongdung arat itum pini chetongdunsi ning arong itum kachidunlong apot neli kadokave Nilip arat klemrappet jirpo jirpi aphan neli ning aklong pen akiro pilo. Nangliphan Congress atum phongni aphong MAC kepahai long. Lasi labangso nangli phongni aphong MAC kehaidun long lapen kanidun long aphuthak nangli arat aphan kopi alam message choro pon. Neli ning aklong pen ning chingru. Neli bahar arat la-an ahirjume nangkipi lapen BJP aphan ahirjume nangkipi lapen neliphan phongni aphong neli bahavar pen MAC nangkepahaipi, lasi neli barat, pei purun, po purun, jirpo jirpi do-an, kethe kiding do-an along setame neli ning chingduklo, lasi neli alangtum nangkipidun ahirjume lapen nangkanghon neli kaiketa tengne, neli bahavar aphan, keduk kelak aphan, lapen neli bahavar longri longpat ansose kepaklardunji aphan, kepachingthurdunji aphan neli arjap hit pensi neli klem pameji lapen klemji, lasi laso logot ansose neli barat, pei purun po purun neli barat ahirjume ilitum along do nangji, lapen ansose itum keklem thekji aphan ansose ilitum aphan ahirjume nangpi nangji. Pini labangso achatai pen, labangso adim pensi neli barat do-an, pei purun po purun, phusar phisar do-an setame neli ning aklong pen, neli ning aklong pen ning chingduksi akiro pilo. Tangte sir, pini nanglitum labangso amei along prekjam rat chari asong nangchingbidun do lasi, kopi pi asong mena itum ma lapen bang an bak do pini nang. Pini labangso amei along NDF party, independent party pen ta dolo, lapen ASDC pen do, lapen Congress pen ta do. Lasi bang pharo hini sose armo pini labangso amei along, nang BJP along nangchepon. Sir, ason sir, kevangjilang along la, ason kejoni dothulang mana? Dolang. Non dopiklang kevangjilang arni setame non ke starting lo, kechenglo, lasi ilitum joining abang ke continue padobompo lapen ongdung arat pini BJP party mesen, BJP sorkar mesen, BJP leadership atum mesen pu kachemathasi, theklongsi, akam keklem theklongsi, pini ongdung arat BJP along nangchepa-okdunji aphan, BJP along dodunsi kam keklem piji aphan aning kehang atum dopik. Lasi alangtum aphan setame most welcome, lapen non kevangjilang arni an setame alangtum aphan ilitum BJP party hoi pen BJP along alangtum aphan ilitum welcome lo lapen kedeng a-program setame doponbom. Sir, la non matla BJP pen la nang MAC haidet pen non kevangjilang aphan along nang sai keklem ponji aphan nangtum son ko-an asai nangli thedung chesik pon dolo non la. Ilitum Nilip ke papipik ahomosti pu kadokave chiri. Ilitum all round development akenangsot. Education pen danglok, tovar heihei lapen hospitalities lahai kadokave itum along akesung do. Si lahai itum keklem pon nangji non Borpung anatthu tovar, Tarapung anatthu tovar, Panjan along tovar, Hirhiri atovar, si lahai keklem pon nangji dopik. Si lahai keklem pon along nelitum si akemang do, setame ipivek ke itum, ipivek nangklem patitang un-e. Lasi isi isi itum, isi systematic pensi klem nangkokji. Lasi mohet itum chethan ponlo, Education anatthu itum bikpik lang. Lasi education anatthu ta itum bo-i ponji lapen klem ponji, school infrastructure development pen chenglok, quality teacher pen danglok, kadokave guardian atum aphan awareness kipi, student atum kopi pusi pini government school along student atum avedet, enrollment avedet ma, lahai kadokave itum kelang nangji, keklem nangji dopik lang. Si lahai setame itum all round development jongsi itum nangji pulo tangte itum all round itum lang nangkokji. Si neli pathipik ahomosti lasi kadokave aphan neli chiningrilo, ilitum isivet ning isi kedo pensi press media pen danglok, ilitum kaprek kaprek intellectual atum setame, kethe keding atum setame itum cherap nangji, bidi sore nangchipi nangji, cherap chitodun nangji, itum neli pahavar itum 26 ahomosti pen number 1 ahomosti kapangchongji aphan, kepamanji aphan itum anuttin setame itum kabor-i lapen ilitum angbong chethan chimung itum do nangji lapen bidi sore kipidun, ahirjume kipidun itum aphan do nangji pusi neli nangchiningridun. Pini Nilip MAC angkangpi along pini pang, Kro arong along, pang Kro arong along. Sudah pini mass joining ta do, pen alangli MAC akai Rongpi sangho haidet pen rat atum si pahai lo, ate aning arong aje pen pini mass joining ta dolo, pen rat atum pen booth committee, sub committee, gaonbura atum kadokave atum pen ta ang e-om cherap pedi pu amei along ta kaprek kaprek a-party ta dana ejon dun dolo. Lasi pini abang ke kadokave atum ta aning arong aje pen lam kethan tame adu pamel, dia ason ason alam tame dang, development alam tame kethan pon. Colonel atum pini BJP along nangtum ASDC asong hoi pen kachepok. Kardom pulo. Lasi pini neli ladak Non la ilitum Lunsepo aphan la Gaonbura Committee ahin pen alangliphan man kedo Karbi apoho pen arju aphansi apor pipon thalo. Pule neli ladak Choro lo. Binong Timung lapen General Secretary. Ilitum Autonomous Council a Non alangliphansi puthot lun palun aphan neli ke dialogue theklong. Karbi akhei aphan hemprek kehang nangji pu alam abang ke ASDC helo atum aphan chitengne nangne, laso alam do, laso angthun nangsi non BJP along ta alanglitum kematha ponbom nelitum theklong, kedamtang an sitame alanglitum keklem kedam kemesen ketheklong ke nelitum BJP along vang. Lasi an si khei longri lapen itum neli constituency arlo aphan sitame kachingthur lapen si khei aphan kemesen atum on vanji pu nelitum neli thedun pensi nelitum BJP along. Hello. Pini Nilip Democratic Forum pen Bharatiya Janata Party, BJP along chepa-okdun lake pini Nilip Democratic Forum aphan pini ning ke-oi kedo, pini Songja Puhian ning ke-oi do ako pen kali. Sita theklonglo Karbi Anglong arlo homosti along 26 ta BJP si haibom. Lasi laso kehai along pini Nilip aphan ta ansi pachingthurji pulo tangte kehai party along, mane Bharatiya Janata Party along jakong barang pidun pen Nilip aphan ansi pachingthurji aphan bor-idun rong si akemeji pu pen mathasi pini nelitum bang pharo isi sose Nilip Democratic Forum klembang pu klembang hitung vangsi BJP along chepa-okdunlo. Kardom. Tharve Hidi arong arat atum thurpak pen tovar kepangthir asai kerengpon. West Karbi Anglong Kheroni Tharve Hidi arong arat atum aning isi pen sorkar aphan patin ponpe pin pen amena arong atovar lapen PWD atovar kadokave kilometer kethom adang an aning isi pen rong asar aphan aman apeng kipi asonsi edon inut vang pen asingkanvang asonsi pining lethot sitame tovar kepan asai keklem kepadopon. Bangso tovar kepan along rong asar akhei Raju Enghi pen chepahemphu ponsi japon linlo. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Ladak nangkachetongdun Hidi Solok Ingti arong. Dak rat chingrumpet pen nelitum aningkan rang ason thakthak chu kedamtang ta nelitum labangso PWD atovar abang nelitum rong isi chingrumpet adon tin ingnut chingrumpet si nelitum labangso atovar ta kepangthir asai chu kedamtang rat chinglo. Puthot pini ta nelitum kadokave dak rong isi chingvaisi nelitum pini ason pini ta aro kadokave nelitum chingrumpet pen dak rong tovar abang kepangthirji asai nelitum klempon pini pini ta. Lalo nelitum ke isivet kamatha, mane sorkar atum ke tovar nangpilo, bonsitame nelitum ladak sorkar atum ta kadokave asai along ke nanglangdunpet thekthe, non ason nelitum dak rong isi pusitame tovar kosonma kachepangthir nangji sorkar aphan chotonte pin pen ilitum ta la isi thedung arpu ilitum rong isi along ta duk pusi nelitum mathasi pini ta labangso tovar kepangthir asai nelitum pachunponlo, klembomlo. Lapen aro nombor hini dolang, la current abang ta non ason barikha chala ahut abang ke current ari abang cable kalidetlang amat lahai pine thengpi aru pipine ya ta kaphong ok apor ahut abang road kipo voltage abang ke avedet titi, lasi nelitum labangso asai abang ta non puthot la tovar kepangthir asai abang pachundet te hala current ari kero an thengpi aru pine lahai along ta kepangthirji aphansi nelitum puthot klemponpo.